Ah. Gabos. Ari dito. ginagawa ng mga to. Ano ginagawa?